Hello guys, no joto no phaikam Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung lai thanngnai yo ang keha video upload khemo tong ou aini channel wo, ba keha ang live streaming interview lamo tong ou chini Miss Gonita Reang no. Bung no ang live interview lamo tong ou. Hing khe abo ma video no nai ye gbangma brouh negative comments khenai rao pho tongphi ou. Hing khe tre sasu brouh khe bo tongphi ou, personal rao wo WhatsApp rao dei khe text khe ye sungnai rao pho tongphi ou. Abo je nung thumbnail wo abo dei khe toingmo, abo dei khe nung soimo ba, abo ba kaugboi de, bung ba uaingsa chla bai sainglai tong de hing ye sungnai rao pho tongphi ou. Khe abo ni baoh panda taoh no sa ye khnari nai, chini Miss Gonita Reang bung sainglai tongmo chla ba uaingsa de, uaingsa ya de, abo joto suh rao no. Khe phai di taoh chung salai na, je aro thumbnail wo ang soi ye toingmo, abo le just keha clickbait se, keha clickbait ma rim se. Abo khe keha sisa confuse khe nai baoh panda wo, ba nrao audience rao no sisa confuse khe nai baoh panda wo khe ye, abo ma thumbnail ni clickbait rim se. Tma hing khe, abo dei khe ang soi ye toing ha sing khe, abo no je abo dei khe soi yagmo, abo kauthai no soi yagmo, abo kauphi de, kaugboi de. Abo no nrao si yag nai ha sing khe, abo ma gboima ni bthai no nrao si yag nai ha sing khe, nrao video nai ni ongthou hing ye, abo ma choungmung no tui ye se, abo ma thumbnail wo abo dei khe snam ou. Khe abo ni baoh panda nrao abo no mchi yag naima kroi, chini Miss Gonita Reang bung keha bai pho abo dei khe uaingsa mosoma rao bai sainglai ye tongnaima broi ya. Bung keha snungnai kaham se, bung keha broi kaham se, akol kaham se. Khe abo dei no bung nrao no aro video rao pho kaham khe ye chini jati ni baoh ye ba chini dopha ni broi rao baoh ye bung kaham khe ye aro interview rao pho je bung maimo ni jora wo khe bung nrao joto no kau rao pho no sa ye khnari ye tong ou. Hing khe tre boro nrao sasaoh pho sisa choung ye nai di. Keha broi se bung sasaoh wo boi boi soma ni khe uaingsa chla, mosoma chla rao bai khe sainglai ye tongmi ha sing khe, bung ba live interview rao wo phai ye, uaingsa chla no naimo being jati no lamo le cha ya, chini jati yo chuhmo kroi ong ou, abo dei ma kau rao ba bung ba sa ye tong rao nai de, abo nrao sasaoh pho choung ye nai di. Khe are ong mi, abo no le nrao khathoi yag naima kroi, abo le are khe ong sing ye nrao choung ye la di. Nrao mchi ni krung ha sing khe, bodei ma topic rao no tui ye le salai tong pho no nangnai ya hing ye ma choung ou, arphuh nrao asuh sisa misunderstanding mo ni baoh panda, nrao mchi kromo ni baoh panda khe ye, nrao no sisa clear khe ye ma rim se. Chini Miss Gonita Reang bung uaingsa chla bai sainglai ya, bung keha Bru no hamyagnai broi se, bung keha jati no hamyagnai broi se. Are ong mi bini future wo pho bung Bru chla no no la ye bung kaham khe nouhkhong khai ye bini rangma kchung le thanngma nung hing ye ma choung ou. Khe are ong mi nrao bini sahka wo negative rao ta chounglai di. Bung keha brouh kaham se, akhe tre student pho no kaham se. Hing khe tre thai kau no no siri ni mchu phi ou. Nrao jeba pho je nrao aini videos no nai ye tongnai ba aini audience ba aini subscriber nrao joto no kauthai kchai mchu phi ou. Nrao je ja pho aini video no nai ha sing khe, nrao skang wo video no paisouh ri ye nai di. Video no nrao paisouh ri ye nai yamo ni baoh panda khe se nrao mchi kro pai ou. Tma hing khe nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai ya mani thumbnail no maha nai ye ba sapa soi yagmo, sapa ri yagmo no maha chouh nai ye nrao tong ha sing khe nrao maha pho mchi mai ya nai. Nrao sapa, taoh bo boi, bo nai di, bo aini thing yo bo keha khata tong ou, bo notebook. Bo exercise notebook wo, boro wo, bo are khe nrao bo mkhong nai khe, boro tma soi tong yo nrao kama khe si mai nai. Himba arpho, nrao bo boi no, bo no khusa ye pori ya ha sing khe, bo boi yo, bo notebook wo tma tma soi tong yo nrao bo no si mai ya. Hing khe bo boi no nrao bo sapa no ma se nai ye tong ya ha sing khe, nrao le je boro wo kma hing soi yo, boro smart hing soi tong yo. O, smart boi na himba chouh nrao si nai. Hing khe ro boi yo le tma tma jama kaukma rao no ang soi ye toi, tma jama no soi ye ang snung tong. Abo rao no nrao si ni mchu ha sing khe, nrao bo notebook no, bo ma no nrao khusa ye pori ni nang nai. Khe abo dei same to same, nrao aini video no pho nrao paisouh ri ye nai ni choung di, abo khe se nrao ang video wo tma jama topic no tui ye sa tong, tma jama no nrao no ang phrung ye tong, tma jama no nrao no ang sa ye khnari tong, abo joto suh rao no nrao kama khe mchi mai nai. Khe abo dei khe nrao mchi paimo ni yakgu wo se nrao comments rao pho khe ha sing khe ham nai. Negative comments khe ya kho ni skang wo ba bini saphi ya kho ni skang wo nrao sisa skang kaham khe nai ye nrao mchi ye nai di, mchi souhpaimo ni yakgu wo nrao comments khe di. Khe bo kau no ang nrao joto no sisa siri ni mchu phi ou. Khe tini ni video le bo no, basuh ang kau sa phai thing rao ang masuh kau sa kromo rao ta sing khe nrao khoma khe di. Khe tre nrao masuh kau kti ri mchumo rao ta sing khe ba masuh kau sa mchumo rao ta sing khe nrao comments box wo comments khe ye ang no siri di. Khe chung chima lai phi na tre buskang video so, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.